Jipson Terang aning kecheng arloso mate girlfriend hithi irui do apot chetheklongledet. Number 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar Nopak Terang arong amekar Jipson Terang aning kecheng arloso hithi irui do apot chetheklongledet. Arloso amen Miss Anjali Ingtipi, arong amen Sarmen Hanse Gaon, apo amen Dison Ingti, POPS Manja. Pinpur me kedamtang Jakhong niphai 31 arni pen mobile haihui ta switch off pen birta chelongledetsi Jipson Terang abang mekkri meklang pen chothekthe junthekthe si aning ke-oi pen donanglo. Sonsi alangli pen kachethanpon ateng ke phone call leledet aphi neothekthe sangthekthe ongsi arloso hem dam pen laso alam aputhak a-ong ani atum athengno pinpur damlo. Bonta chingki chethan dam ahut alangliphan kepangve kerang asonsi alangli pen pherangke athengno nangchethandun. Alanglitum ning kachehang pining pen ningkan 6 anbak dopo. Sitame Karbi aron atang pen jutang mate adam asar ke avelang pusi alangli pen chethanpon. Lasi ning dukpik alamlo, komatne along le dunjui mate kangbo pu asonsi hok nangkokpo. Theklong abang aling sitame bangso number along nanghumri ikji aphansi choningri ponlo. Choningri abang Jipson Terang, contact number 7896040234. News report, TK News. Kardom. Kadokave rat Karbi do anta kardom pajirlo. Pini neli kesung aputhak ke lapulo, neli men ke Jipson Terang lapen neli rong ke Balipathar lapen don neli kedo ke Nopak Terang rong si do. Si alam aputhak abang ke lapulo je neli hemsor pulo, chimanlo alangli Anjali Ingtipi, alangliphan ne ko-an ne kechingki arju ding non an apor la nephan chekak dak ke mane neta matha meme lo. Si alang pipini ne hem ta vang-olo he. Lasi amuk ta hok la piri pipini ne poriyal aphan ta na pachinine kalilo, pachinine lo, alang ta piri pini mukha ta pi-o-olo. Neke alangli hem ta ne damlo, amuk ta hok humri damlo. Lasi lapu ya lo yo. Non abang ke, non aphi nangchekak dak aphi abang ke neta chematha meme lo. Lasi. Tangte ning kachehang ke pining pen an ke ningkan ko-an do-ik ne di? 6 bosor lo. Ningkan 6-ik lo di. Te laso angbong nanglitum kachingki kachethan kopuson lo, nangli kin pen than-ikji ma? Mane la netum ning chedok chehang. Son angthek chetheklong do ma? Oh, dolo. Neli kipi abang ke pilo seleng, strainer, poisa, pini lahai nangpilo he. Tame la-an ahormu ya pi abang ke, main abang ke poisa si kipi. Pi-ong. Ningkan 6 pen kachingki angbong pen, mane ning chingsam, mane simsap, mane lason pu ning chehang chedok, mane la pini piri sitame netum chepachoi, mane alang pen me nangpilo, alang ning kangsam pen, lapen neli tame pilo, apiri ke lahai henlo, ajam borong, aleng choi, lahai pini nangpi-olo. Sitame non an nang apor angbong pen alang nang-utekang buk pen neta chematha meme. Theklong abang aling sitame, la neli phone number nangpipo, laso konatsi kedo ma, nasi kethak ma, la neli contact number along nangkor-ik tha. Kachingki arloso arong amen ke Disama Ingti arong si latum kedodun, lasi. Ahok jutang jubat hai ke abang ke avelang he, ave ke. Avelang sitame mane ahok aphan lo pulang te ti sitame ining ka-akha, ining chethe damde mati di. Lahenlo neso nemun lo, lahenlo neso achor lo, pu sitame ining chethe dam. Non bang sitame rong isi atum sitame nangchinidun mati ma lo, amuka la lo. Amuka la neso aning kehang nemun pilo. Kemanji abang lo. Lasonsi netum chethan lo. Anke jo pini anke chetheklongledet ke, kechongthuidet. Neso aphan chejensung. Mai methang aning hon do kechethe ra. Lasonsi kedokok lo. Ahok lo. Jutang jubat abang ke ave ke avelo. Te hala arloso api podom pen nangtum ke kachepachini, poisa abang kachepachini lo? Avelang, avelang. Neso abang mate dolo. Sitame phone pen abang chingki longle. Laso sopi aphan. Netum aphan patheklong tha, nang mati nangpachini tha, bosonsi netum aphan choningri.